ɣer-s, serrḥeɣ-as-d akk i ɛaylet-iw, win akk n ddunit anda ma llant. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi ccfa akk imuḍan yuḍnen. Ncallah ad tbeddel teswiɛt. Ncallah aṭṭan-agi dayen ad iruḥ. Wa ad ibeddel akk taswiɛt ɣef tlawin n ddunit akk anda ma llant, anda yella lbaṭel, ncallah lḥeqq-nsent ad d-ibin. Ncallah tameṭṭut toujours ad tili tbedd. D tameṭṭut i d ajgu n tmetti-nneɣ. D ajgu alemmas. D ajgu alemmas. Nekk xeddmeɣ les robes kabyles, tella zik weltma txeddem-itent. As-rreɣ l'hommage d ameqqran. Nettat i yi-iɛawnen armi i ṭṭfeɣ abrid i d-wwiɣ. Ncallah tid teḥdayin akk yettɣiman deg uxxam, ur ttɣimant ara ifassen-nsent d ilmawen, ad zeyyint amek ad d-sbint iman-nsent. Tura taqcict s ufus-is i ad terfed iman-is, mačči ad tekkes di leɛnaya imawlan-is, ur d-terni ara taɛkemt i imawlan-is. Ncallah tiqcicin akk, ama d tiyawin, ama d tiqcicin, ad as-yid, ad beddit taswiɛt ideg i llant. Tanemmirt-nwen. Anta taddart? Taddart n At Yeḥsen. Ɛṭit ṣṣeḥḥa akk i tlawin-agi-nneɣ mi d-usant, beddent-d di teswiɛt am tagi. Ṣṣeḥḥa i ɛid-nkent akkit. Ad kent-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Tura tiqendyar-agi n Leqbayel, d kemmi i tent-isxiḍin deg uxxam, d kemmi weḥd-m, yella wi kem-ittɛawanen? Zik tella weltma. Nettemɛawan nekk akked weltma. Tura nettat tezweǧ, ad tt-ihenni Ṛebbi, weḥd-i. Ṭṭfeɣ weḥd-i, ttxiḍeɣ weḥd-i. Lkettan ansi t-id-tettawiḍ? Ɣlay, yerxes, amek? Akka i tella kan teswiɛt. Zik-nni terxes lmateryal, tura yerna. Ama d la viserie, ama d izagzagen, izagzagen rnan. Safi, akken tedda teswiɛt i yedda diɣen, akken i terna teswiɛt i yerna tissu, yerna lmateryal. Tura ad nuɣal ɣer lexyaḍa, les patrons, d kemmi i yettfeṣṣilen, teṭṭfeḍ di leɛwayed n zik, di tqendyar n zik, neɣ tiwiḍ lḥaǧa amaynut? Ɛla ḥsab les commandes, llant kra ttdumundint-d lḥaǧa n zik, llant kra ttdumundint-d moderne. Ma d lḥaǧa n lefṣala, ttfeṣṣileɣ, ma d lḥaǧa d tiqendyar n zik, ama d tiqendyar n tura. Tella tagini tetteddu, tezmer ad teddu yes teslit, sliɣ-tt-id tin, tezmer daɣen ad tṣedder yes. Tagi tɛawed, zik-nni mačči akka i tella. Tura nexdem-itt akk s tesfifin-agi d tebriyin, akka tbeddel moderne. Tagi daɣen ttrusunt-tt di tmeɣriwin, tigi. S tesfifin-agi akk yettbriyin. Tagi am akken tezmer ad ters i tmeɣra, tezmer ad teffeɣ yes. Wagi d ccac-nni n zik, izumal i s-qqaren. Izumal. Ay izumal. Tagi n uxxam. Xeddmeɣ daɣen les draps. Mreḥba yes-wen. Nekkini xeddmeɣ les robes kabyles, xeddmeɣ traditionnel n zik-nni, Leqbayel, taqendyar n Leqbayel n zik-nni. Après, ur d-tenni ara madame Ɛella dagi zik, d tid sɛiɣ kan deg uxxam i d-wwiɣ, ḥaca tagi i xedmeɣ iḍelli. Xedmeɣ la broderie sur machine, s tmacint. Tagi xedmeɣ s tmacint industrielle, aha, Cobra, ar trisiti. Tigi xedmeɣ-tent s la machine industrielle, s ufus, xas s la machine, mais d afus, d leɛqel i s-ssexdameɣ. Tagi xedmeɣ s Cobra, atta, atta s la ceinture. Hatta la ceinture-ines. Hatta. Tagi xedmeɣ-tt s la machine industrielle. Hatta. Tagi kif kif diɣ. Agus-agi n yiwet teqcict, mačči d wagi d agus-is, tessers-as-t kan. Nasira, n Dalila. Agus-agi n teqcict-ini, nettat i ten-ixedmen s ufus, s ufus i tẓeṭṭ isura-agi. S ufus i ten-texdem, i ten-tkessu akkagi kan. Ma d tagi, tagi ad tt-nexdem s la machine industrielle. Nesɛa yiwet n ccima akken kan ɣer trisiti, ad txedmeḍ tinahin-agi, les trous-agi kan, bac ad tṣenɛeḍ tijeǧǧigin-agi. Akk d tagi, d ayen i sɛiɣ. Dagi d-xedmeɣ, axaṭer drus lweqt.